jadi pas di majelis tuh ulun ingat benar almarhum Guru Muhtar Bekisah. Guru Muhtar Kaluan lah Bekisah. Ngaran nasuha tuh jesiden ngaran urang asalnya. Nah, kalau alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladhi la yamutu abada. ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله غافر الذنب قابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. نشهد أن لا إله إلا الله السميع العليم وأن محمدًا عبده ورسوله البشير النذير شهادة تنجينا من عذاب السعير ونتوب إلى الله توبة من يوقن أنه مسبب الأسباب ونرجوه رجاء من يعلم أنه الملك الرحيم الغفور التواب ونمزج الخوف برجائنا مزج من لا يرتاب أنه مع كونه غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ونصلي ونسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وأصحابه وذرياته الأحباب صلاة وسلاما تنقذاننا من عسير الحساب وتمهدان لنا عند الله الزلفى وحسن مآب أما بعد. Dengan nama Allah Maha Pengasih Maha Penyayang, segala puji bagi Allah Maha Pengampun dosa, Maha Penerima taubat, mempunyai siksa yang bersangatan, mempunyai kekayaan, tidak ada Tuhan selain Dia, kepadanya kembali. Kita bersaksi sesungguhnya tiada Tuhan selain Allah yang Maha mendengar dan Maha melihat, dan sesungguhnya Nabi Muhammad adalah hamba dan rasulnya yang menyampaikan kabar gembira bagi orang-orang beriman dan kabar takut dari azab neraka sa'ir. Dan kita bertaubat kepada Allah sebagaimana taubatnya orang-orang yang meyakini bahwa Allah penyebab segala sebab. Dan kita berharap kepadanya sebagaimana harapnya orang-orang yang mengetahui bahwa Allah itu Maha Raja, Maha Penyayang, Maha Pengampun, Maha Penerima taubat. Dan kita campurkan perasaan takut dengan perasaan harap kita, sebagaimana mencampurnya orang-orang yang tidak ragu-ragu bahwasanya Allah Ta'ala yang Maha Pengampun dan Maha Penerima taubat itu mempunyai siksa yang bersangatan. Dan kita haturkan salawat dan salam kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas keluarga, sahabat dan zuriat beliau yang dicintai, sebagai salawat dan salam yang menyelamatkan kita dari sulitnya hisab dan menghampirkan kita kedekatan
dan kebaikan tempat kembali di sisi Allah Ta'ala. Adapun sesudah itu, maka ini risalah kecil yang menerangkan masalah taubat dan dosa-dosa yang wajib taubat daripadanya, yang dapat kami himpun dari firman Allah Subhanahu wa taala dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, serta perkataan-perkataan ulama yang dapat dipegangi dari berbagai kitab. Dan kami berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar risalah ini bermanfaat bagi kami sekeluarga dan kaum muslimin dan muslimat. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li ashabil huquqi alaina wa li ahbabina wa liman ahsana ilaina wa liman ahabbana wa li jami'il muslimina wal muslimat hayyihim wa mayyitihim wa syahidihim wa ghaibihim wa qaribihim wa ba'idihim innaka ta'lamu maswahum wa mutaqallabahum amin ya rabbal alamin. Itu muqaddimah dari penyusun kitab, yang mana kitab ini pada intinya berisi tentang taubat dan dosa-dosa yang wajib kita bertaubat daripadanya. Nah, sehingga kalaunya bisa disebut nama kitab ini adalah Risalah Taubat atau Risalah Taubah. Bab pertama, Paslun, pasal. Banyak sekali firman Allah Ta'ala dan hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam serta perkataan para ulama mengenai masalah-masalah taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firman Allah Ta'ala, وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Artinya, dan bertaubatlah kamu kepada Allah sekalian, hai orang-orang yang beriman, niscaya mendapat keberuntungan. Surah An-Nur ayat 31. Di sini beliau membuka pasal bab yang pertama. Di pasal yang pertama ini, yakni beliau mengutip firman Allah Ta'ala yang memerintahkan kepada orang-orang yang bertaubat, kepada orang-orang yang beriman, agar melakukan taubat kepada Allah. Jaminannya, la'allakum tuflihun. Kalau sudah bertaubat, maka orang itu pasti beruntung. Maksud dari beruntung di sini, orang yang bertaubat itu pacang selamat dari azab Allah. Walaupun sebelumnya inya ini pelaku dosa, tapi dengan taubat itu akhirnya inya bebas dari selamat daripada azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ujar Sidin tadi, apabila orang itu bertaubat, maka ia akan selamat dari azab Allah. Dan dengan taubat itu, rahmat Allah gasan di dunia, rahmat Allah gasan di akhirat, kawa didapat oleh orang nang bertaubat. Walaupun sebelumnya orang itu gara-gara maksiat ia terhalang dari rahmat Allah, tapi dengan taubat ia kembali bisa mengantongi rahmat Allah Ta'ala itu. Nah, di sini ujar Sidin tadi, Allah menyuruh orang beriman itu supaya bertaubat. Kenapa jadi disuruh bertaubat? Karena ujar Sidin mengingat perintah Allah dan larangan Allah itu banyak jumlahnya. Perintah Tuhan banyak, larangan Tuhan banyak benar. Dan dalam keseharian kita, perintah dan larangan Allah itu pasti berdampingan. Ada wayahnya kita nih nggawi lawan perintah, ada wayahnya ngarannya nusia nih bisa layau.
karena orangnya beisi nafsu. Bisa layau hari ini di masjid duduk berjamaah, isok nyuntan hayam orang. Kada menutup kemungkinan, karena secara umumnya al-insanu mahallul khoto'i wan nisyan. Manusia inilah nang menjadi tempat atau menjadi sarang khoto, salah, nisyan, lupa. Ngarannya manusia bisa salah, bisa lupa. Nah, ketika inya khoto, ketika inya salah, nah ini pasti biasanya berurusan dengan dosa. Nah, sehingga Allah mengingatkan nang beiman nina dikiyau supaya melakukan taubat, karena Allah memahami sabarataan manusia itu bisa salah. Dalam tanda kutip, nang kada suah salah cuma para nabi dan rasul. Sisanya barataan bisa salah. Barataan bisa salah. Walaupun orang wali lah guru, iya. Walaupun orang wali sekalipun, orang wali kada maksum seperti para nabi. Wali pun bisa tak salah, apalagi hanya sekadar alim. Alim bisa tak salah. Alim haja toh kada wali, makinnya bisa salah. Nang nyata-nyata wali pasti alim, itu gin bisa tak hilap. Apalagi nang alim wara kada wali bisa salah. Apalagi nang jaba alim kada ungol iya, makinnya rancak lalu kita nih salah. Nah kayak itu telah. Makanya pernah ada Imam Abu Yazid Al-Bustami ditakuni orang. Ujar orang betakun, ya Imam, ayaznil waliyu, apakah kira-kira orang hudah jadi wali mau terjatuh dalam kemaksiatan semisal zina ataupun maksiat yang lain? Apa jawaban beliau? Naam, bisa, karena tidak ada jaminan. Tapi biasanya orang yang sudah dicintai Allah itu bila tabalujur inya terjatuh juga, babuliknya laju. Babuliknya tuh laju. Nah lain kayak kita nang jabane. Mun kita nang jabane bila mulai betajun benyelem sakakali. Ini kita nang jaba. Ada orang wali itu kada inya bila terjatuh sekali tagawi maksiat, tobatnya tuh namudil kayak langsung dan menangis sejadi-jadinya. Itu orang wali. Nah jadi orang wali pun bisa tahilap, apalagi nang kayak kita orang biasa. Nah makanya Tuhan di sini menjarun apa? Ayyuhal mu'minun, hai orang-orang nang beriman, karena kadada jaminan kita nih bujur salawasan tuh kadada. Makanya Tuhan paham, karena manusia ini berpotensi melakukan kesalahan, pintu untuk menghapus kesalahan itu diulahkan, ngarannya taubat. Oleh karena itu Allah memerintahkan kepada mereka agar selalu bertaubat dan meminta ampun kepadanya. Nah itu perintah Allah, bertaubat, minta ampun lawan sidin. Dan yang demikian itu merupakan rahmat Allah yang sangat besar atas hambanya. Taubat ini merupakan bentuk rahmat Tuhan nang ganal kepada hamba. Bisa pian bayangkan, kita nih manusia pasti bisa salah, tapi pintu untuk menghapus kesalahan itu kadada. Bisa pian bayangkan kayak apa? Naudzubillah min dzalik, hari ini mabuk misalnya, ganal dosanya di hadapan Allah, tapi dosa untuk menghapus jalan atau pintu untuk menghapus dosa mabuk itu kadada. Coba bayangkan kayak apa? Berapa tumpukan dosa-dosa kita mulai kita balik sampai kita mati nang kadada jalan ampunannya. Berapa tumpukannya? Mun dihitung kayaknya mun pintu taubat kadada dipastikan kita nih masuk neraka berataan.
Naudzubillah min dzalik. Tapi karena rahmat Tuhan, Tuhan itu sayang benar lawan kita. Tahu aja pada kita ini bisa salah. Tahu aja Tuhan tuh paling tahu. Tapi Tuhan maulahkan jalan, aku kada hendak hamba-hambaku tuh salah seumuran. Biar inya suah salah, kayak apa caranya salah itu nah nilainya kada ada lagi. Angka atau jumlah dari nilai kesalahan inya kada ada lagi. Kayak apa caranya di catatan malaikat kiri kanan ini dihapus tulisannya. Kayak apa caranya di hadapan Allah tumpukan kesaksian Allah terhadap dosa-dosa kita itu kada dilihat lagi oleh Allah. Sekalipun dulu kita pelaku dosa, pas menghadap Allah dianggap kada berdosa. Nah kayak apa caranya nang kayak itu? Nah Tuhan hendak kita tuh kayak itu tah. Nah makanya sehingga dikatakan dalam hadis Nabi, kullu ibni adam khatta'un. Sabarataan manusia tuh bisa salah. Wa khairul khatta'in at-tawwabun. Sebaik-baik orang nang salah yang selalu bertaubat. Salah, taubat lagi. Salah, taubat lagi. Salah, taubat lagi. Kayak itu terus bang filmnya sampai kita mati. Nah makanya bila kita hendak salamat, pas tuntung tagawi salah, langsung bertobat. Tuntung tagawi salah, langsung bertobat. Kayak itu tuh harusnya. Jangan dibiarkan. Ini kada, aku aja, guru aja. Baku kurinah aja kena bertobat sakakale. Maha hadang 40 hanya bertobat. Nah kayak pasti hidup sampai 40. Busia 39 satangah jion. Nah pahabar kesawat lagi bertobat. Nah makanya bila tak salah bertobat, bila tak salah bertobat. Dalam kamus kita jangan ada kata-kata tobat sambal tuh jangan ada. Pokoknya rumus manusia bisa salah. Tapi salah itu hapus secepatnya dengan taubat. Nah, karena cara-cara taubat yang benar seperti apa itu akan diuraikan panjang lebar di sini oleh beliau. Jadi taubat itu ujar musannif merupakan rahmat Allah yang sangat besar atas hambanya. Firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Artinya, hai orang-orang yang beriman, taubatlah kalian kepada Allah, taubat yang nasuha. Taubat nang bujur-bujur taubat. Kenapa yo taubat itu maka disambat taubatan nasuha? Kita nih bilanya dengar taubat pasti ujungnya taubat tuh taubatan nasuha. Kenapa yo kada taubatan shodiqoh kah? Taubat nang bujur atau taubatan apa kayak itu nah dengan bahasa lain hingga taubatan nasuha. Pokoknya bila bertobat, tobat tujuh bujur-bujur taubatan nasuha. Ujar kenapa yuk maka disambat taubatan nasuha? Memang secara bahasa nasuha itu diambil daripada kalimat nasaha yansihu nashan, asalnya yang artinya memperbaiki, nasihat kan? Nasihat itu artinya memperbaiki. Jadi disambat taubatan nasuha, taubat yang memperbaiki kesalahan kita. Jaka dibahasakan toh kayak itu toh. Taubat nang memperbaiki kesalahan kita. Kita ini kan salah, lalu bertobat. Nah, karena taubat ini memperbaiki salahnya kita, lalu disambat nasuha, taubatan nasuha. Namun dalam pendapat lain ada yang menyambatkan nasuha itu jar ngaran urang. Nasuha itu ngaran urang. Ulun dulu lagi kakanak
Bahari bisa juga pang bahasanya bahari. Nya orang kalua tuh pian bila nyambat masa lampau, masa dahulu tuh bahari. Nya ada nama ngomen di medsos tuh kayak tuha bener ha awak aja bahari-bahari disambat. Bahasa kami di kalua bila sudah terjadi itu bahari. Biar setahun yang lalu bahari kami nyambat. Paham lah pian? Lain lubuk, lain ikannya. Jadi bahasanya di wadah pian jangan dipaksakan di wadah kami, sarah kami ya. Bahasa orang kalua itu bila sudah terjadi bahari orang nyambat. Bahari ingatlah aja padahal hanya 2 tahun. Bahari ingatlah bahari aja. Hanya 2 tahun bahari. Bahasa kami lah. Dahulu, nah pakai dahulu jigen. Dahulu ulun waktu kakanak bila hari Salasa, hari Senin lawan hari Salasa dibawa nini tulak ke majelis almarhumah nini nih. Ngaran nini ulun Banjar binti Durasid, kuitan mama. Banjar ngaran nini. Jadi ulun ini sebujurnya jaka hendak al Banjari kawa. Ngaran nini Banjar. Dasar bujur Banjar. Banjar binti Durasid ngaran nini kuitan mama. Mun nini kuitan abah bagus saja Maryam binti Abdul Ghani. Amun kuitan mama Banjar binti Durasid. Han orang bahari le harusnya Abdur Rashid. Tapi orang tuha dia bisa nyambat Abdur Rashid Durasid. Abdurrahman Durrahman. Abdullah Dullah. Itu tuh orang bahari gitu. Amun Arabnya tuh ya Abdur Rashid, cuma disambat Durasid. Kayak itu am dah. Dah kawa dia apa-apai lagi kayak itu am sudah. Nah, ngaran ke atas pada nini ini nang kada tapi bagus ngaran datu ulun. Kuitan nini ano kusut. Ngaran datu tuh kusut. Jadi bila bahawal bulan Muharram nih khususon ila ruhi jaddati kusut. Ngalih bener nyambat pian ngalih lalu nyambat kusut. Ulun mai jualan mane mama jaka arwah datu tuh hidup ulun tasmiyahi ba'sa. Biar tuha satu hatuhanya ulun ganti ngaran sidin. Napang kusut. Kusut tuh mun bahasa kita artinya tepuntal. Kusut. Cuma sayang datu sudah meninggal ya sudah ada kada apa-apa. Tapi mun kusut bahasa Arab bagus sajalah. Kusud artinya beberapa maksud atau beberapa keinginan. Nah, mun bahasa Arab. Mun bahasa kita kusut ya tepuntal tadi. Jadi waktu nini membawa ulun ke majelis hari Senin biasanya nang membaca di masjid pura itu ngarannya Tuan Guru Haji Basri. Digalar Busu Hatib. Busu Hatib karena Sidin jadi hatib terus. Dan Sidin anak pembungsunya sakeluargaan Sidin. Jadi disambat orang Busu Hatib. Nah, imbah itu bila hari Salasa ulun dibawa ke majelis nang diasuh oleh Guru Muhtar. Guru Muhtar ini murid daripada Tuan Guru Haji Hamdi di Kalua nang dulu mati syahid bulik caramah dipupuh orang pakai balok sampai meninggal dunia. Tuan Guru Haji Hamdi itu tegas, karas, tegas bila bercaramah. Haram, haram, ndil kayak itu. Ada nang sarek. Bahari itu kan kada kau salah pandir jaga buhannya mun wahine tak aman-aman juga saikit paling sambati orang di medsos mun bahari ambil ke orang baluk 88 bakadap pulang listrik dede bakadap bahari itu hokai bakadap ngaji nang latat hidung menghadapi lampu duduk orang-orang dulu kan kayak itu wae. Nah, jadi pas di majelis tu ulun ingat benar almarhum Guru Muhtar berkisah. Guru Muhtar kaluan lah berkisah. Ngaran nasuha tu Jesiden ngaran urang.
ngaran urang asalnya. Nah, kalau kada khilaf itu mungkin hidupnya sebelum seorang sufi yang bernama Jalaluddin Rumi, sebelum zaman beliau nasuhang ini. Nah, ada nama dahkan ukadalah zaman Bani Israel dintoh kisahnya. Mun kada khilaf tulah kayak itu nah. Ulun ingat benar nah nasuhani ngaran urang jar. Jadi ngaran orang tuh siapa? Nasuh tuh bang. Nasuh atau nasuha ngaran orang nih. Lakian. Si nasuha ini begawi di tempat pemandian bibinian. Tempat pemandian itu ampun kerajaan. Sebenarnya dalam hukum kerajaan saat itu kada boleh lalaki begawi di tempat pemandian bibinian. Dah boleh. Kayak apa sih nasuha ini jadi sampai tagawi begawi di padang bibinian? Sakalinya ajar inya manyamar jadi bibini. Nasuha ngene padahal lajuk barangnya ngene. Lakian. Nah, menyamar jadi bibini rambut panjang, muha artinya pinah hihiripan bibinian ada aja, imbah itu baju bibinian. Nah, sohangnya nah, ini satu dosa deh nih. Ini satu dosa. Lakian menyerupai bibinian itu dosa. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mutasyabbihina minar rijal bin nisa wal mutasyabbihati ila akhiril hadis. Rasulullah melaknat lalakian nang menyerupai bibinian, atau sebaliknya mutasyabbihat si bibinian nang menyerupai lalakian. Pokoknya nang tabalik berdua ini dilaknat oleh Nabi Muhammad. Bila dilaknat itu berarti berdosa. Kada mungkin dilaknat munnya kada berdosa. Sekadar makruh aja kada, ini dilaknat. Dilaknat tuh dimurkai, berarti berdosa. Lakian menyerupai binian berdosa. Nah, termasuk kita pernah bertakun dengan guru kita. Apa jawabannya muallim amunnya orang betakon lawan kita? Apa hukumnya lalakian memuruk baju bibinian walaupun alasannya gesan begayaan? Ini parak 17 Agustus nih. Main bal badister lalakian. Nih kutang nih digaganali sumpale kalaras, sumpale kartas. Itu kan begayaan maksudnya, bercanda begayaan, sekedar baramian. Apa mualim hukumnya? Haram jasiden. Banyaknya lomba lain pada ngintok. Kada rami jar, rami ay. Hendak baramian itu boleh, tapi nang sesuai aturan agama. Sudah nang lakian nyerupai binian. Sudahlah artinya bibir digincui, muha di make upi, awak badister pulang. Ya Allah, hai, main bula. Sudahnya pulang ada nang asli, ada juga nang rakitan. Main bula aja menyipak nanya, jamu nang kayak itu tuh menyipak bula. Nah, itu dilaknat oleh Allah. Jadilah laki-laki sejati. Jadilah binian nang bujur-bujur binian, jangan menyerupai nang kayak itu. Dilaknat oleh Rasulullah. Walau begagayaan lah, begagayaan nih. Pokoknya apa aja, nah artinya ampun bibinian itu kada boleh dipakai. Siapa yolah ada tuan guru di Banua kita di Kalimantan sini, nang sidin tuh waktu tolak ke daerah orang diunjuki orang tapih bibinian, diunjuki orang tapih bibinian. Mbah itu kada bini sidin diunjuki orang tapih lalakian.
bini sidin diunjuki orang tapi lalakian. Sariki sidin bini sidin memuruk itu nija sidin tapi lakian ikam kada boleh muruk. Sampai ke itu tuh dilarang sidin saking kada maunya bini tak pakai pakaian lakian. Kan wadah kita nih jadi adat kalau sudahlah al-adatu muhakkamah, adat ini bisa jadi hukum. Kemudian wadah kita nih tapi lakian, coraknya corak lakian, model-model lakian, tapi binian kan ada spesial lah. Coba pian pakai tapih nampun binian napa habar di masjid nih. Aya tumbur kada orang melihat tumbur karena itu identik dengan binian. Nah sedangkan kita tapi lakian identiknya nangka ini coba jadi pakai oleh binian tumbur tak. Nah maka ada seorang guru sarik waktu bermalam di mana diunjuki oleh muhibbin sidin tapih tapih lakian gasan bini sidin sariki sidin jangan dipakai itu ya sidin, jangan dipakai. Sampai kayak itu tah. Nah ingatakan tuh lah jangan tapi begagayaan nangka itu toh. Kalau kopi nadi salajurakan Tuhan busia dicobaan bedistar hari-hari. Awak lakian bedistar hari-hari busia dilanjurakan Tuhan pas membibini jadinya. Kalakuan membibini liur membibini juga. Ya nang suruh orang kawin kada beliur lagi tak. Dah hendak aku dah hendak jaman binian kada beliur lalu tawari lakian nyorong benar. Janganlah, naudzubillahi min dzalik. Kembali ke kisah si Nasuha tadi. Jadi si Nasuha ini begawi di situ. Identitasnya tidak diketahui oleh siapapun. Suatu hari Nasuha ini paham loh pian ngarannya inya begawi di tengah-tengah bibinian mandian. Tiap hari dosanya tuh kira-kira apa yuk? Ada bibinian mandian bebas di situ ngaran binian berdaan kada ada lakian. Kira-kira apa dosanya si Nasuhan ini? Hari-hari melihat gunung Krakatau, hari-hari melihat Waluh, hari-hari melihat itu dan ini kenjot macam-macam dilihat oleh Nasuha, menjapai-japai hudahnya ngaran sama pada binian kisahnya bebas saya baparak-parak. Nah kayak itu toh maksiatnya intinya hari-hari tegawi nang kakak itu. Suatu hari Nasuha ini tegaretek dalam hatinya hendak bertaubat kepada Allah. Muyak sudah dengan dosa nang kakak ini terus hari-hari tatamu. Makanya jar Habib Munzir napa? Jangan berhenti engkau bertaubat sampai engkau bosan melakukan maksiat. Nah, Nasuha ini contoh orang nang dulak bermaksiat. Hari-hari melihat gunung Krakatau itu aja, dulak inya. Dosa ini terus hari-hari. Lalu suatu saat inya ini tulak kawadah rahib. Rahib ini orang suci. Jaka bahasa kita di Banua, tuan guru nang dituhaakan. Bahkan dianggap orang modelnya tuh kayak wali lah sudah. Wali dah. Zaman dulu itulah zaman Bani Israel nih. Datang Nasuha ke situ. Guru jaka bahasa kita, tuan wali ulun ni banyak benar dosa. Kada kesambatan lagi dosa ulun ni kebanyakan. Doakan ulun mudahan kawa ampih dari dosa itu. Apa jar si rahib atau tuan guru tadi menjawab? Kudoakan ikam kepada Allah Nasuhai, mudahan Allah menyelimuti dosa-dosa yang pernah digawi oleh ikam itu dengan rahmat yang sangat banyak oleh Allah. Didoakan kayak itu aja, kada dimamai, kada dipadahi apa-apa, didoakan aja oleh si rahib tadi. Singkat cerita, Nasuha pun kembali lagi ke pemandian. Hanya ribah datang minta doakan wan tuan guru bebulik pulang. Jaka bahasa kita tuh hanyar mah ilangi tuan guru bepadah dulak hendak bebulik pulang ke pemandian. Ya kayak itu manusia tak kayak itu pang bebulik ngaran bebulik ke pemandian berarti terlihat napa pulang gunung Krakatau pulang
Terlihat itu pulang. Akhirnya pas tabelujur imbah bulik wadah tuan guru tadi, masuk ke pamandian, hari itu tabelujur. Nah ini Tuhan hendak maulahkan jalannya, sekiranya ampe sakakali di situ. Hari itu tabelujur, ada seorang bibinian dari kerajaan, dari pihak kerajaan, kehilangan batu permata di tempat pemandian itu. Kan batu permata tuh mahal, apalagi tergantung batunya toh, batunya nang kelas-kelas dunia misalnya mahal. Tumbur sapamandian itu karena bibinian dari pihak kerajaan kehilangan batu permata. Datang polisi, jaga bahasa kita sini polisi, askar kerajaan datangan, sejurut datangan, maaf Pak, mencek TKP tempat kejadian perkara, di mana batu permatanya hilang. Nah di area sini ini habis berataan disterilkan tempat itu. Orang menangguh nyata jurang sudah sinasuhang ini naman juntan, karena inya nang tukang tunggui di situ. Jaka bibinian tuh bapacol baju, otomatis kan dititip lawan nasuha. Sabarataan mata menuju kepada nasuha, nyata deikam, artinya nang mamatak maambil lampun bibinian nginto. Akhirnya digeledah, dicari nasuha gugup. Ini mun orang mamaculi bajuku, kelihatan si utuh longor. Aku nih mun sawat ketahuan nah jadi lalakian bisa sumbali hurang aku nek karena menipu kerajaan. Gugup. Nah coba bayangkan waktu itu tuh genting gugup kayak apa perasaan, kayak pian gugup kayak apa rasanya, nang bujur-bujur gugup pas orang rajia SIM kadang bawa STNK mate kenal pot brong. Pas tangkap polisi pinggir jalan, nah kayak apa perasaan? Asah hendak bakame, asah hendak behira. Nah gugup di tengah gugupnya tuh inya berdoa, ya Rob, selamatkan ulun ya Rob, ulun berjanji nah, kada lagi di sini, pokoknya ampih, dah hendak lagi di pamandian sini, dah hendak lagi, ulun tobat ya Allah, tobat bujuran tobat ya Allah, bujur lah nah, menyerah 100% kepada Tuhan. Ya Allah, yang penting ulun selamat nah, jangan sampai kena pancung, jangan sampai kena hukum. Tolong ya Allah, lindungi. Pas sudah penggeledahan, dicari sabarataan sekelilingan pamandian, dapat batu permatanya tadi. Dapat, tapi kadada di tangan nasuha. Dasar tabaruboy. Paham lah pian tabaruboy? Kenapa bahasa pian tabaruboy tak? Tacicir. Nah, bahasa kami di Kalwa tabaruboy. Dasar tabaruboy kada melihat. Nah akhirnya dapat jadi jerbuhan polisi, minta maaf kami nasuhalah lawan ikam, kami sudah nuduh ikam, mendakwa ikam, kami minta maaf. Nah dalam hati nasuha, alhamdulillah kada jadi aku karena sumbali hurang, jaka tidak sumbali hurang aku. Akhirnya jar inya keluar dari pamandian. Setelah kejadian itu inya kada hendak lagi begawi di situ, bertaubat dan mencari gawian lain sampai akhir hayatnya, kada hendak lagi mau ulangi maksiat itu. Nah makanya bila ada orang bertaubat lalu disambat taubat nasuha, karena nasuha ini bujur-bujur bertaubat. Ada juga pernah mendengar orang menyambat nasuha tujar imbah kejadian itu dasar bujur dirubah Allah, nasuhanya jadi binian, sehingga asalnya si utuh longor tuh kada lagi bu utuh longor kayak binian bang, jenis kelaminnya berubah jadi binian, nasuhah jadinya, taubatan nasuhah, taubat yang bujur-bujur taubat. Ada nama dahkan nasuhah tuh dirubah Tuhan jar jadi bibinian. Wallahu a'lam. Ibarat bujur nasuhanya jadi binian kada mustahil. Allah maha kuasa. Nah nang jelas nasuha ini dulu pelaku dosa, lalu dengan sebuah kejadian dan doa dari tuan guru itu
menyebabkan nasuha jadi orang yang bujur-bujur bertaubat, sehingga kemudian hari taubat nasuha itu menjadi nama, sebutan sebuah nama yang sangat baik. Jadi bila taubat, taubatan nasuha. Nah, dintu tah. Wallahu a'lam lah. Allah na maha tahu atas kebenaran cerita itu. Sikit lagi. Di dalam ayat terdahulu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kaum mukminin agar bertaubat. Dan Allah tidak menjelaskan bagaimana taubat itu. Nah, maka dalam ayat ini Allah jelaskan bahwa taubat itu ialah taubat yang nasuha. Nah, jadi ayat ini merupakan penjelasan bagi ayat tersebut di atasnya. Kalau di atas tadi kan nang pemulaan tadi Tuhan cuma menyuruh bertaubat. Tubu ilallahi ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Taubatlah kalian wahai orang nang beriman, niscaya kalian beruntung. Tapi kada dipadahkan taubat tuh nang kaya apa supaya beruntung. Nah, lalu ayat nang berikutnya memperjelas, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Nang dikehendaki Tuhan taubat nang membawa untung itu taubat nasuha. Nah, adapun maksudnya ialah kalau bertaubat kepada Allah Ta'ala, maka bertaubatlah dengan taubat nasuha, bukan dengan taubat sembarangan. Jadi nang diterima Tuhan tuh nang nasuhanya, bukan taubat sembarangan ataupun taubat musiman. Ada taubat musiman lah, ada nisfu Sya'ban dah, bunyi bertaubat sama sigitan. Kita sembahyang taubat minta ampun wan Tuhan, wan taubat musiman ngarannya. Imbahnya isok nyuntan hayam murang pulang, menjablay pulang. Itu taubat musiman ngarannya. Atau taubat ikut-ikutan orang. Saya juga melihat pacarannya bertaubat, 4 juga bertaubat. Karena bila pacarannya nyanyok, 4 juga pulang nyanyok. Itu kan taubat umpatan ngarannya. Nang dikehendaki di sini taubat nasuha, nang bujur-bujur taubat artinya. Bermula taubat nasuha ialah taubat yang mencakup beberapa perkara. Nah, sedikit lagi. 1, meliputi seluruh dosa. Nah, taubatnya ini meliputi seluruh dosa, sehingga tidak ada satu dosa pun melainkan masuk dalam taubatnya. Nah, dimaksud taubat nasuha ini barataan dosa nang pernah inya tagawi ditaubatinya. Itu jersidin ngarannya taubatan nasuha. Itu yang pertama maksudnya. Kemudian yang kedua, kebulatan, salah, kebetulan jar. Nah, inya mahallul khata' wan nisyan tadi manusia tuh. Padahal tulisannya bulat, padahal kan betul. Apalagi sama tulisannya kambang, kumbang, kambing. Nah, munnya kada tahu huruf kawinnya atau kata-kata sambungannya, usia bacanya kambang, kambing, kumbang, kembung, mawai juga. Huruf Melayu itu nyesuaikan aja. Yang kedua, kebulatan hati dan kejujuran, sehingga tidak ada keraguan sedikit pun dalam pelaksanaan taubatnya. Hatinya jujur, tekadnya bulat. Dosa nanginina aku bujuran baempih. Kayak itu dalam hati. Bulat memisahkan diri dari maksiat itu. Itu orang taubat nasuha. Nang kaya si nasuha tadi kisahnya, kan inya di pamandian orang melihat nang kada baik. Pas inya bertobat, bujuran aku kada hendak lagi, ampih inya begawi di situ. Bulat tekadnya, mun aku masih begawi di sini, berarti tetap begawi maksiat nginto ngarannya. Ampih inya. Nah, itu ngaran taubat nasuha. Nah, makanya ibarat ada orang toh begawi dosa terkait dengan satu tempat. Mun inya hendak taubat nasuha,
ampih begawi di situ. Yakin rajagi Tuhan ada di tempat lain. Misal ada orang begawi di tempat maksiat, jadi apa? Misalnya jadi tukang suguhkan minuman keras. Itu biasa ada nama kuni ulun dari gen Z, bubuhan gen Z. Ulun ni guru aja begawi jar. Di mana jurang? Begawi di sebuah tempat dalam tanda kutip. Nah tempat itu, oh ikam melayani napa julen? Ulun guru way jujur aja, mensaban malam nih artinya minuman keras tuh jabayan ulun aja di tangan. Bubuhan nang bos-bos, preman-preman, bos-bos nang macal-macal, nang nakal-nakal tuh. Bilanya hendak mabuk, aku pang tukang surungi. Apa hukumnya tuh guru jarna? Jurang ngarannya ikam betakon ku pada hiye. Ngarannya minuman keras tuh apa jarna be? Allah melaknat kepada minuman kerasnya. Bandanya nih, mau benda cair, mau benda padat, bila memabukkan dilaknat oleh Allah. Satu. Yang kedua, nang maulah minuman keras itu dilaknat juga. Jika minuman keras terbuat dari anggur, nang tukang parahkan anggurnya itu gesan mabuk, dilaknat. Anggurnya halal, buah anggurnya halal. Tapi bila anggur itu diperas, difermentasi, ada caranya nang spesial, jadi bir atau jadi tuak, mabok bisa. Maka nang maulah itu tadi pun kena laknat juga. Nang ketiga, nang dilaknat, nang bejual, dilaknat. Dalam tanda kutip nang bejual orang Islam, itu nang dilaknat. Berarti mau orang kada Islam bang guru, nah kada usah nang bejual ngintugin, inya nang kada Islam tuh sudah dilaknat. Nah, nang bejual dilaknat. Mbah itu yang membeli nang manukare dilaknat. Mbah itu yang menyuguhkan nang menyurungi dilaknat. Kemudian yang keenam, yang mengantarkan dilaknat juga. Jaka bahasa anu tuh Gojek. Nah, anu mesan di aplikasi Gojek. Tapi nanti pasanin toh si Gojek nama antarakan itu dilaknat oleh Allah. Berdosa. Ada juga nang betakon itu semalam dari salah satu itu nah. Ulun kan guru aja profesi jadi Gojek. Seharian ulun pernah guru ajar. Seharian jarnya. Waktu itu nang betakon ulun tuh di daerah Kalteng sana. Pas tetamu ulun, inya hendak mantarakan ulun guru aja, ulun mantar pian aja. Ulun berjalan, ulun ini tulak ke mall, tapi berjalan batis. Karena rumah ulun guring itu lawan mall situ parak. Jadi ulun berjalan ke mall. Ada nampinan do singgihinya. Kado ulun parak aja ulun sambil olahraga cari paloh. Nah, jadi ulun olahraganya di mall. Keliling di mall tapaloh, turun tapaloh pulang. Jadi ulun kada olahraga berjalan pinggir jalan di mall. Jalan-jalannya kayak itu tah. Bila kapuhunan mata nukar kan kayak itu. Nah, imbah itu inya nih betakon. Ulun guru aja hendak betakon hukum sebuting jar. Boleh aja ulun betakon jar. Ulun pernah jar seharian sabu buting kadada dapat orderan. Sabu buting kadada orang mau order minta antarakan kadada. Sekalinya ada jar jam 11 malam nang di order bir. Ulun kabulakan jar seharian dada ulihan. Jadi hari itu ulun antarakan, nah ulun jar hendak kayak betakun hukumnya, apa hukumnya itu? Nah jurang, sebenarnya hukumnya itu ikam ini termasuk nang maantarkan itu dilaknat oleh Allah. Berarti berdosa lah guru ulun. Iya ulun berdosa ikam. Betubat aku muka itu ajarnya. Iya ulun wajib betubat ikam. Jangan lagi lah
Dudi bila ada orang mamasan itu jangan diantarakan. Nggih guru ajarnya. Nah, bagus ka itu ngarannya begawi kada bahapal. Nyada na bahapal, nang penting order antar. Nah, kada kawa ka itu. Tahu aja nang di pasarnya bandanya nginto, tahu aja dah. Nah, tetap diantarakan janganlah, jangan. Ada aja rajaki di lain, ada aja. Yakin bila pian malapas nang haram, Allah akan menyediakan nang halal di depan mata. Yakin aja, yakin aja. Nah, mana kisahnya tadi? Jadi nang orang nang begawi di tempat menyuguhkan miras itu tadi, mun hendak bujur-bujur bertaubat, ampih gin begawi di situ. Ampih cari gawian lain, banyak aja gawian lain. Yalah, banyak kada gawian lain tak? 1001 macam itu bidang pekerjaan. Dari jadi pengamen sampai jadi seorang presiden. Han, banyak lo kok. 1001 jerumah irama. 1001 macam cara orang cari makan. Dari menjual koran sampai menjual pahumaan. Banyak aja. Ada cara yang halal, ada cara yang haram, ada cara-caranya. Ambil nang halal aja. Itu nang kedua jasiden tadi. 3, memurnikan taubat dari campuran yang bisa merusak, sehingga tidak ada dorongan sedikit pun untuk bertaubat selain takut kepada Allah Azza wa Jalla dan ingin mendapatkan keridhoannya. Nah, bila nang 3 ini jasiden, nah yang nomor 3 ini niat taubat tuh kada ada campuran napa-napa, melainkan murni takutan lawan Allah karena pernah melanggar aturan sidin. Murni takutan. Dan kita berharap lewat pintu taubat itu kita dapat ridho dan rahmat sidin. Itu niat kita waktu bertaubat. Nah, maka jersidin nang 3 perkara ini mencakup yang mencakup 3 perkara ini kalau disimpulkan ini adalah bagian daripada taubat nasuha. Nah, 3 macam nih. Seluruh dosa kita taubati, hati kita bulatkan, jujur bujur jujur dalam hati hendak bertaubat karena kita pernah merasa salah. Nang 3, niat bertaubat tu murni karena takutan lawan Allah. Kadada nang karena napa-napa, murni takutan. Mungkin situ aja dulu nah. Dan tidak diragukan lagi. Mungkin situ dulu. Nah, kita sambung insyaallah tanggal 20 Juli insyaallah lah. 20 Juli. Mungkin situ dulu. Kitab ini minta rela lah seadanya aja tah. Seadanya nang ada nih hanya 14 buting 15 wan ampun ulun kaina munnya ada ulun bawa akan naik pulang munnya ada munnya kadada berilaan naik pasang talinga aja. Nah, aja yang situlah minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kita ilmu manfaat, taubat nasuha, maghfirah, taufik, hidayah, hingga kita bisa jadi orang yang istiqamah sampai akhir hayat, husnul khatimah, selamat kita sabarataan dunia sampai akhirat. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabiyil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.